Min go̱o̱rä bä ruac kɛ kui̱dɛ a jɛn cä gɔ̱rä guɔmɔ kä description. Kɛ thok kɛ wa̱i̱ni larɛ jɛ preparing for the end time. Kɛ thok kɛ wa̱i̱ni. Kɛ thok nuääri ta̱a̱ dɔ̱ŋ dee raar rɔ rialikä kɛ rɛy ni̱n tin juak. Nɛy ti ŋuan ci wi̱cdiɛn ti cuŋ ɛn tämɛ ɛn ɣöö ti kɔn rɛy ni̱n tin juak. Pi̱c ni̱n ti kɔn thi̱n kɛ ni̱n tin juak. But ji̱n di rɔɔd kur rialikä di rɛy ni̱n tin juak. Ɛn tämɛ go̱o̱rä jɛ bä wee straight. Kä min go̱o̱rä bä kɔn com kɛ jɛ kiɛ bä loc mäthä kä tin kɔ̱kiɛn. Ɛn ci la te nɛy ti ŋuan ni mëë bi COVID-19 juey ɛn cɔal i̱ COVID. Mëë cɛ cop cɛ te ti yi tuɔɔk. Ŋɛn mɔ te yi tuɔɔk tɔ ɛ vaccination. Ca wä ba na tom. Ɛn vaccination mɔ ɛ wäl mi di kulɛ gaŋ kɛ ci COVID cɛ idɛ käp, ci COVID-19 cɛ idɛ käp. Ɛn cua tekɛ talpon ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti la yua̱dɛ kɛ jɛ. La jiök kɛ Bol in COVID-19 vaccination ɛmɛ dee ra jɛn biɛ lɛ. Ɛn jɛn mɔ mi luni ɣöö cä ko̱li ti ŋuan cä kɛ receive thi̱n, kuakɛ receive kä kɛmni kä kuakɛ receive rɛy wec. Ɛ wänɛ kä South Sudan. Thieckä ni ɣöö dee ra jɛn biɛ lɛ. Ɛn cä wä kuayɛ jɛ. Ɛn jɛn mɔ mi ɛ biɛ lɛ. But advice lanɛ ma la thop. Lanɛ wee ka̱n ŋa̱c dee ra jɛn biɛ lɛ. Diɛw jɛ mi tuɔm ɣän yɛ naath kööbä na mi na protect. Ɛn jɛn mɔ jɛ riet dee danɛ lanɛ luc na. But cä talpon ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ cä kɛ receive. Ɛ nyɔk cä talpon ti ŋuan cä kɛ receive. Mëë ca wee ɛ tëëkɛ Kir Euphrates mi go̱r kööt. Ca lar ɛlɔ̱ŋ kä news i̱ Kir Euphrates, Kir Euphrates i̱ köödɛ. Kir Euphrates mɔ cä talpon ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ cä kɛ receive. Ba nɛy la yɔ̱r kä kura la thiec ni ɛn tämɛ ko ca lat i̱ bɛ kööt kä Bible ɛn Kir Euphrates. Derɛ kulɛ ci mi a jɛn guut ɣöö a ben ɛn tämɛ. Thi̱n ni tɔ̱ kɛn jakä ko̱o̱n nɛ bä ben live kɛ jɛn walɛ. Ɛn jɛn mɔ mi luni ɣöö nɛ nɛy ti la ma la thiec nɔnɔ ɛ preparation. Ɣöö mi cä raan jiök yes ɛ jɛn guut ɣɔaa jɛn ci ku ben nɛn tämɛ. Min go̱o̱r raan kä ɛn jɛn mɔ min go̱o̱r raan kä raan go̱o̱r ɣöö bɛ jiök yes. Nɛ mɛ ɛ jɛn luɔt kä nɛ mɛ. Cɛ wä dɔ̱ŋ dee cu lar nɛ COVID vaccination. Ɛ dan dee cu lar yes ɛ jɛn bɛ lɛ. Dɔ̱ŋ mi ci ŋa̱th gɔaa, dɔ̱ŋ di ŋa̱th dɔ̱ŋ di cu rialikä. Ɛn jɛn mɔ mi ci ŋa̱th gɔaa ni wen. Dɔ̱ŋ di ŋa̱th di rialikä, di wä luaak Kuɔth di pal kɛ gua̱a̱dɛ ko ci ŋa̱c ɛn ɣöö ci cop kä guut ɣɔaa. Yes, mi cɛ luɔc i̱ bɔn ɣöö Kir Euphrates mɔ mi cɛ köör i̱ cɛ mi ca lat kä Bible ti kɔr i̱ guut ɣɔaa dɔ̱ŋ di rɔ rialikä. Nɔmɔ la na jek ɛlɔ̱ŋ rɛy nɛɛni ti la yɔt kä ni ɣöö raan a go̱o̱r bä ma lar yiɛth i̱ jɛn gua̱a̱dɛ. Ɛn jɛn mɔ. Ɛn ɛmɛ derɛ ku la luɔc kä yɛ yɛn gaan mari tin diɛɛr ɛlɔ̱ŋ kɛ rɛy ni̱n guut ɣɔaa. Ɛn jɛn mɔ. Rɛy ni̱n guut kä ɣɔaa ti kɔn thi̱nɛ. Tëëkɛ mi bi la̱t. Ci ji̱n kärɔa, cikɛ yɛn kärɔ, yɛn nɛy tin kɔ̱kiɛn ti la yɔt kä. Ti naath thi̱n tëëkɛ ti tuɔɔk wi̱i̱ni tin kɔ̱kiɛn. Bä yɛ, tëëkɛ naath ti rial ro̱o̱diɛn kä kɛ rɛy ni̱n tin juak. Mi dɔ̱ŋ di rɔɔd rialikä kɛ rɛy ni̱n tin juak min go̱o̱rɛ ni wä bä la̱tdi ɛ kɛl kärɔadɛ yɔɔk kä guut live video kä den ɛmɛ. Ɛ pi̱c ti kɔn rɛy ni̱n tin juak. Ci Puɔl ɛ lat, ci dämandan ni Peter ɛ lat, ci Timothy ɛ lat, ci nɛy ti ŋuan ɛ lat. Ɛn jɛn ɛmɔ. Kä ca lat bɔ jaak tin kɔ̱kiɛn. Ala min bi lat ɛ kɛ rɛy ni̱n tin juak cu dual. Cu dual kɛ rɛy ni̱n tin juak mi ji̱ raan Kuɔth. Duŋni ɣöö malɛ wä kä Kuoth mi ken ni ben kä Kuoth. Kɛ ɣöö ɛ rɛy ni̱n tin juak tini tëëkɛ ti ŋuan i̱ bä tuɔɔk. Ala tin ca lat. Tin ca lat kä Mak cio̱kä 13. Bɛth 7 a wä kä 21. Bä kɛ kuɛn. Ti tini ɛ kɛ ti ca lat ti bi tuɔɔk rɛy ni̱n tin juak. Ala ti kɔn rɛy ni̱n guutkä. Kɛ ɣöö bia kulɛ ŋa̱c ni ɣöö ti kɔn rɛy ni̱n guutkä tëëkɛ ti bä kuɛn ti cop kɛ bädäk. Ca wä kɛ rɛy ni̱n guutkä. Ala te bä kuɛn te ni ɛ thil ram mi bikɛ leny. Te bä kuɛn tin tämɛ thil ram mi bikɛ leny. Thilɛ gua̱a̱th mi bi rɔɔdu bar thi̱n. Ala ɣöö bi bar rɔɔdu kä Kuoth. Thilɛ gua̱a̱m bi rɔ bar thi̱n kɛ te ca lat kä Mak cuɔ̱k 13. Ca wä kɛ rɛy ni̱n tin jɔak ɣä. Tëë ti bi tuɔɔk a wa bi ko̱ri bikɛ tuɔɔk. Ko̱ri bikɛ tuɔɔk ala ko̱ri thilɛ gua̱a̱m bikɛ lany thi̱n. Ko̱ri bikɛ yi̱k tuɔɔk. Kä ko̱ri rɔ tɔ̱ mo̱o̱k ɛ wä ben näk kɛ ram mi gua̱n ŋäthkä mi ji̱ raan Kuɔth näk kɛn i̱ kä näk kɛ ram mi ci ŋa̱th. Ɛ kɛl mi la cɔal kɛ kɛ wa̱i̱ni unavoidable. Mi lo̱n ɔ ci va avoid. Ɛn jɛn ɛmɔ ci rɔɔdu bi leny, ci rɔɔdu bi leny thi̱n. Ko̱ri wa bikɛ tuɔɔk. Bi jua̱th ti gööl bä bikɛ tuɔɔk kɛn jua̱th ɛ tɔ̱ kɛp kɛn kɛ mɛn ni ji̱ luaak Kuɔth. Ala jua̱th te bi ben tɔ kɛɛp kɛn kɛ mɛn ni ji̱ luaak Kuɔth ala thɔra mi gɔɔl kɛnɛ. Ɛn jɛn whether ŋa̱th i̱ lo̱ŋ ti kɛl kɛ Kuoth ŋut ɔ bä bi kɛn kɛp. Ɛn ni mi kɛn cop ni gua̱a̱th tam mi bi li̱w kɛ ji̱ mi kɛn tam mi cop. Yes, bi tek. Ɛn jɛn ɛmɔ kä bi tek bä cɛ i̱ kɛp. Ɛn jɛn ɛmɔ thɔra mi pɛl kɛnɛ. Ɛ jɛn ɛn bi buɔth mi di̱i̱t bɛ ben ca lat bɔ kɛ jɛn bok. Ɛn ɣöö bi buɔth mi di̱i̱t i̱ bɛ ben ɛn buɔth ɛmɔ. Kanɛ ŋa̱c i̱ bi bɛl ku ciɛk i̱ mi wi̱i̱ piɛth i̱ mi wi̱i̱ piny i̱ mi ɣöö te rɛɛth i̱ bi bɛl ku bikɛ ciɛk i̱ köö ji̱ raan luaak Kuɔth. No, bi buɔth bɛ i̱ näk kɛ na kɛɛl. Ɛn jɛn ɛmɔ buɔth mi wee ben näk kɛ nɛy diaal whether ji̱ raan luaak Kuɔth kiɛ ci ji̱ raan luaak Kuɔth ŋot ɛ bä näk kɛ ji̱. Ɛn jɛn ɛmɔ bi la piɛny bɛ ben. Ala la piɛny mi wee ben a cɛ i̱ bi päl ala gua̱a̱th in ti thi̱n kiɛ duëël in tɔ̱ ji̱ thi̱n. Ci lath ɛ bä ba̱ny piny i̱ köö ji̱ raan luaak Kuɔth bɛ ben kä ji̱ bä. Ala piny mi wee wä lath bɛ lath kɛ ji̱ kɛɛl bi te ɛ rɛy riɛk nɔmɔ. Cäŋ ɛ ji̱ raan luaak Kuɔth kɛ thuɔ̱k. Cip gua̱a̱du cɛ bi pak cɛ bi lath i̱ bɛ kulɔ lath ni gua̱th nɛn tin kɔ̱kiɛn. Mi luni ɣöö te diaal te bikɛ tuɔɔk. Bi ciaaŋ jiääk ben, ciaaŋ jiääk mɔ. Ciaaŋ jiääk bɛ ben ɛn raan ba cieŋ jiäk whether ji̱ raan luaak Kuɔth ba cieŋ jiäk. Bɛ tekɛ pääm ti bi pen ca lat bä Baibol bɛ tekɛ pääm ti bi ben ti bi pen ti bi pääm ɛ pɛn pen nhial bɛ bi pɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n yɛn kualɛ cɔl ɔ ciɛr. Mi wä pen kɛn pääm ɛ tɔ̱ cɛ i̱ bi päl wec in cɛ pɛn thi̱n mi ti thi̱n ji̱n ram mi gua̱n ŋäthkä ŋot ɛ bä li̱w bä. Ni jɛn ɛmɔ bɛ tekɛ rɛɛth, rɛɛth ɛn bi buɔth kulɛ nööŋ la ci bɛl cikɛ bi ciɛk. Ɛ gɔaa cɛ kɛn tämɛ ca ŋa̱c ɛ tuɔ̱r ruɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö nɛnɛ ɣɔw bɛ tekɛ rɛɛth. Kɛ mi ci cieŋ mi cɛ leth ɛlɔ̱ŋ bi guäth ɛn te ti pi̱w thi̱n bikɛ leer, guäth ɛn te ice thi̱n bikɛ leer. Mi lo̱n ɣöö bɛ ɣɔw bɛ tekɛ kuny ala ɣɔw bɛ tekɛ can mi di̱i̱t. Bɛ tekɛ pi̱w ti ŋuan mi te pi̱w thi̱n ci ca bɛl cakɛ bä pi̱th. Ɛn jɛn ɛmɔ bi ɣɔw bɛ tekɛ rɛɛth mi di̱i̱t ɛ nyɔk bä bɛ tekɛ göök ka̱a̱cni. Ti bi tuɔɔk rɛy ni̱n tin jɔak kɛn göök ka̱a̱cni tɔ̱ ci kɛn bi gɔ̱l ɣöö ji̱n gua̱n ŋäthkä. Ɛn jɛn ɛmɔ wa mi tekɛ kɛ lua̱ŋ mɛni ji̱n bɔ dee kɛn i̱ mɛt ji̱ ram man gua̱n ŋäth ɣän ɛmɔ. So rɛ tini ka̱n kɔ kuɛn tämɛ. Ti tini kɛ ti bi tuɔɔk. Ti ca lat bi tuɔɔk but bikɛ kulɛ leny i̱di. Ta̱a̱n bi leny di kɛ jɛn ɛ riet mi thiak thiak. Mi tëëkɛ mi tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi a wä biɛ lɛ̱̈ɛ̱ kiɛ tëëkɛ ŋu mi tuɔɔk mi jiääk mi tuɔɔk. Cua duali mi ji̱ raan Kuɔth kɛ thuɔ̱k. Ɛn jɛn ɛmɔ cua duali. Kɛ ɣöö ji̱n ci rɔɔdu ka̱p Kuoth Nhial, ram mi ci rɔɔdu ka̱p Kuoth Nhial thilɛ mi dual kɛ jɛ a wa Kuoth kɛnɛ kɔn moc kɛ yiëë dualä cɛ kɔn moc kɛ yiëë ŋɛnykɛ. Ɛn jɛn ɛmɔ ala banɛ ŋɛɛŋkɛ kɛ kɛn diaal ɔ cäŋ banɛ wekɛ rɛydiɛn cek mɔ banɛ wekɛ rɛydiɛn ɔ. Ɛn kööri kɛnɛ buaath kɛnɛ jua̱th kɛ ti ŋuan ti bɛc bɛɛc. Ɛn jɛn ɛmɔ but thil ram mi bikɛ leny kä kɔn. Ɛn jɛn ɛmɔ thil ram mi bikɛ leny kä kɔn. Kɔn diaal banɛ yiëk wä kɛ rɛydiɛn. Mi lun ɔ mi tëëkɛ mi jiääk mi tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cua duali. But dee riɛk kula ɣöö mi ji̱n kin rɔɔdu rialikä. Mi kin rɔɔdu rialikä. Ɛ kin rɔɔdu rialikä rɛy Kuɔth a jɛ la riɛk gɔɔ ko̱ri tini mi ci kɛn bap ɛ ŋot kin ni cop kä Kuoth. Bɛ cua jɛ lia̱a̱du bi li̱w ɛn tämɛ kɛ nyɔk bä bi li̱w ɛ lia̱a̱ rɛwdɛ. Nɔmɔ jɛn kɛl ɛn dɔ̱ŋ dee bɛc ɛlɔ̱ŋ. So ɛn min puɔthä ɣöö bä ti nɛy ti ŋuan ti diɛɛr tɔ̱ kɛ ɣöö nɛmɛ jɛn biɛ lɛ̱̈ɛ̱ ci ku cop ɔn tämɛ COVID-19 i̱ jɛn ci ku cop ɔn tämɛ jɛn biɛ lɛ̱̈ɛ̱ ɛn tuɔm kɛ nakä jɛ. No. Ɛn jɛn ɛmɔ ɛn dee jɛ la̱r kɔn ni ɣöö cu diɛɛr i̱ köö biɛ lɛ̱̈ɛ̱ la jɛn ɛ biɛ lɛ̱̈ɛ̱ mi ɣöö ben ɛ. Cɛ bi ben kɛ pɛl. Ɛn jɛn ɛmɔ cɛ bi ben kɛ pɛl wän wänkä. Bi wä go̱ri nyin puɔ̱nydu kɛ cuɔ̱c in bi jek. Ɛn jɛn ɛmɔ kɛ cuɔ̱c in bi jek kɛ kumɛ mi wee wä rialikä bɛ kɔn riali gɔyikä. Ɛn jɛn ɛmɔ kɛ nhiam kɛ jɔkdɛ kɛn gɔydɛ tɔ̱ kɔn nhɔk kɔn gɔy wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n banɛ riŋ thi̱n. Ɛlɔ̱ŋ ɛn jɛn ɛmɔ kɛ jɛn bɛ wä ben kɛ kɔr kä mi ci naath muɔ̱n ɛlɔ̱ŋ kɛ buɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Jɛn duɔ̱ɔ̱m bɛ wä nööŋ jɛ cɛ kɛn tämɛ ka thi̱n tok kɛn kɛ. But ciɛ jɛn vaccination ɛmɔ. But bi gua̱a̱th ɛ bɛ ben ɛn bɛ lɛ mɔ. But dee thiec ku la ɣöö ji̱n ci rɔ rialikä. Kɛ ɣöö tëëkɛ naath ti ci Kuoth kɛ rialikä ɛn ɣöö bi biɛl lɛ jäkä ciɛ bi lar ji̱n bi lar Kuoth. Ɛn jɛn mi ji̱ raan Kuɔth bi Kuoth bɛ i̱ gaŋ. Kɛ ɣöö nɔmɔ ci Bible lat. Ɛn jɛn but mi ciɛ ji̱ raan Kuɔth thilɛ mi ŋaakɛ automatic. Bi wä jek. Ɛn jɛn ɛmɔ bi jek. Kɛ ɣöö ciɛ ji̱ raan Kuɔth kɛ ɣöö mɛn di kulɛ gaŋ. Mɛn di kulɛ gaŋ. Kɛn yɛn ɛ mat. Ɛn puɔ̱nydɛ Kuoth ɛn dee kulɛ gaŋ mi luni ram mi raan Kuɔth a cia diɛɛr. So ɛn tämɛ, ji̱n cu rɔɔdu rialikä dee jɛ lar ɣöö nɛnɛ ala surviving the end time. Ɛn ɣöö bi tëk rɛy ni̱n tin jɔakä ci la̱t mi bi la̱t ɛ ji̱n. Duŋni ɣöö kuɛ defend kɛ ɣöö ɛ ji̱n ŋa. Ruac ɛn thuɔ̱k. Ɛn ɣöö bi tëk rɛy ni̱n tin jɔak ci la̱t mi bi la̱t. But ɛ ɣöö ɛ ji̱n ŋa kä Kuoth Nhial. Ɛ ɣöö ɛ ji̱n ŋa kä Kuoth Nhial ɛ jɛn bi kän rɛy ni̱n tin jɔak. Guɛcɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɔ tämɛ. Cikɛ yɛn kärɔ̱ kä nɛy la thiec ni mɛn tämɛ derɛ kulɛ ciɛ derɛ a kɛ ni̱n tin jɔak tëëkɛ nɛy ti ciɛ ɣɔn. Min ti tin mɛn guic bɛ. Ɛn walɛ tëëkɛ naath rial ro̱o̱diɛn kä. Rial kɛ ro̱o̱diɛn kä kɛ rɛy ni̱n tin jɔak raan a guic dee rɔɔdɛ prepare. Mi ci rɔɔdu prepare i̱ ci rɛy ni̱n tin jɔak ɛ teni te bi ko̱r ti thurɛ kɛ buaath rial kɛ ro̱o̱diɛn kä ɛn tämɛ. But cɛn ɛ ŋɛth ɛn ɣöö dee raa thuɔ̱k kä di rɔɔdu rialikä i̱ köö bi rik ni̱n tin jɔak ɛ teni nɛ bikɛ gɔl. Cikɛ dee luäŋ ɛ gɔl guɛy ɛn tämɛ. Tha̱a̱ŋ nath kɔk kɛn dho̱rkiɛn. Ala la dhɔr wa kɔk i̱ guut wa i̱ ja beni kä bi kɔn ben rik kɛ nhiam ala kɔk dhɔru. Ɛn jɛn ɛmɔ kɔk dhɔru dɔ̱ŋ di put somewhere. I̱ dɔ̱ŋ ɛ jɛn ta̱a̱ di gɔl rik ni̱n tin jɔak ɛ teni cä rɔ bi lot. Jaathin ɛ tämɛ kä tha̱a̱ŋ nath. Ɛn jɛn ɛmɔ du tha̱a̱ŋ nɔr diɛn mi̱th ɛn tämɛ mi̱th duɔl kɛ kɛ. I̱ go̱o̱r ɣöö bi rɛy ni̱n tin jɔak kä dɔ̱ŋ thilɛ kuän mi bi jek. Ɛn jɛn ɛmɔ rɛy ni̱n tin jɔak tëë gua̱a̱m bi rɔɔdu bar thi̱n tämɛ dul rɔɔdu mi̱th duɔl kɛ mi̱th ɛn tämɛ rɛy dho̱ri i̱ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn gɔ̱ɔ̱li. Rɛy ni̱n tin jɔak kɛ jɛ ciɛ bi luäŋ kɛ gɔ̱a̱l i̱ koci rɔɔdu duɔl mi̱th. Ɛn jɛn ɛmɔ kɛn mi̱th ɛ duɔl tɔ̱ cikɛ bi cam mi run. La̱t ɛ ji̱ thuɔ̱k. Ɛn tämɛ kɔk tha̱a̱ŋ nath mɛc kɛnɛ dey. Ɛn walɛ kɔk tha̱a̱ŋ nath mɛc kɛnɛ dey. I̱ kɛ kui̱ ko̱r Amagedɔn. I̱ ko̱r wec muɔ̱ɔ̱n i̱ ko̱r in bi wä guut kɛ ko̱r diaal i̱ ɛ ko̱r Amagedɔn kɔk tha̱a̱ŋ nath mɛc ɛn tämɛ kɛnɛ dey. Ɛn jɛn ɛmɔ rial rɔɔdu kä mi wä ko̱r Amagedɔn wä ben bä rɔɔdä gaŋ kɛ kɛn mɛc ɛ tini kɛnɛ dey ti i̱ wa i̱ ko̱r wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kanɛ ŋa̱c ɛn ɣöö bi Amagedɔn i̱ bi survive thi̱n. I̱ bi survive thi̱n i̱ bi tiek rɛy Amagedɔn i̱ ko̱ i̱ rɔɔdu kuk mɛc. Ɛ jɛn ɛ ko̱r Kuɔth. Ɛn jɛn ɛmɔ tëëkɛ naath ɛ bi tɛr. Ciɛ ji̱n ca bi wä go̱r ji̱ kɛ ji̱ ŋäthä ba tɛr kɛ kui̱ ji̱ Israel. Ɛn jɛn ɛmɔ ɛn walɛ te tha̱a̱ŋ nath thi̱n bä ti lat kɛ jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ dɔ̱ŋ ala rik te cä ku kuɛn te guɔ̱mɛ bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n te kɛ ko̱ri kɛ juath kɛ buaath kɛ ŋu ɛn tämɛ cual kɛ jɛ global warming kɛ thok kɛ wa̱i̱ni. Global warming. Ɛn global warming ɛmɔ ŋäc yɛn mi tuɔɔk ɛn tääŋ. Tha̱a̱ŋ nath lat kɛn ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ dɔ̱ŋ. Cikɛ mi la raan ɛ dɔ̱ŋ. Ɛn jɛn ɛmɔ mi ci dɔ̱ŋ guutdu la jɛn ɛŋu? Mi ci dɔ̱ŋ la guutdu la jɛn ɣöö nɛnɛ bi li̱w. Ɛn tämɛ tha̱a̱ŋ nath lat kɛn ɣöö nɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ dɔ̱ŋ. Te diaal ɛ tuɔɔk te. Te diaal ɛ tuɔɔk te rɛɛth kɛnɛ juath kɛ ŋu kɛ rik diaal tin tuɔɔk. A wa a dɔŋ wec muɔ̱ɔ̱n. An dɔŋ wec muɔ̱ɔ̱n ɛ tääm tëëkɛ ta̱y ti̱thni ci ro̱o̱diɛn rialikä te tɛth ro̱o̱diɛn riath. Riey nhial, riey nhial mi di̱i̱t mi ci kɛ cip. Riey nhial ɛmɔ ta̱th jɛn tämɛ wa bi na oth wi̱c mi cɔal Mars kɛnɛ wi̱c mi cɔal Barn, mun mi cɔal Barnard. Barnard ɛmɔ bikɛ cop thi̱n pi̱c kɛnɛ tɔ̱. I̱ wa ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n li̱wɛ. Puɔ̱nydɛ mun puɔ̱nydɛ wa li̱w. Ala ca pa̱k ci li̱w ni kɔn ku li̱w ni in puɔ̱ny wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛn jɛn ɛmɔ wa li̱wɛ. Cikɛ ro̱diɛn muɔ̱ny in tämɛ kɛ cap bikɛ ro̱diɛn ta̱th riey mi bikɛ naŋ. Ɛn muɔ̱n tɔ̱tɔ̱ bikɛ earth bi kɛn ba̱ny piny ala mun ti kɔn thi̱n bi kɛn ba̱ny piny bikɛ wä mun dɔ̱diɛn. Bɛ gɔaa pic. But min ku la riɛk ɛn mun mi. Mɔn tha̱a̱ŋkiɛn thilɛ kɛ pi̱w. Mɔn tha̱a̱ŋkiɛn thilɛ kɛ ti dee cam. Ala naath. I don't know mɛn car kɛnɛ. Ɛn jɛn ɛmɔn ɣöö bikɛ wä mun mi. Mun bɔ ɛn mun ɛn ca kulɛ jek ɛn ɣöö tekɛ pi̱w kä tekɛ juaac kä tekɛ ti dee cam ɛn ci kɛnɛ thɛm cɔal i̱ Bernard ɛmɔ. Ala ɣöö cuɔp kɛ jɛ kɛ run ti cuɔp kɛ run ti 60. Run ti 60. Ɛŋa bi ri ram mi bi ri nhial tok kɛ gër ɛn dämɛ cɛ bä dɔŋ dee duɔp. Mi lo̱n ɣöö guɛy jɛ riɛk. Ɛ jɛn ti tany ti ni thi̱n ɛn walɛ. So kɛ kui̱c ɛmɔ ti ti kɛ ti tuɔɔk. Ala ɣöö ci kɛn rɔ̱diɛn pay tuɔɔk. Cikɛ tuɔɔk ni wal ɛ kɔn la̱t ɛ history mi tɔt ya guɔ̱mɛ. Tëëkɛ ciek mi cɔal i̱ Ellen. Kɛ pay diɔ̱k kɛ 1990. Cɛ nɛɛkɛ jiök jɛn ɛ prophet. Ɛ prophet. Cɛ nɛɛkɛ jiök kɛ 1990 ɛmɔ. Cɛ ji̱ luaak kɛn kɛɛpɛ cɛ kɛ jiök ɛn tämɛ. Guut ɣɔaa bɛ ben. Duundɛ ɣöö bi ko̱r mi di̱i̱t bɛ kɔn tuɔɔk kɔn ca rɔ̱dan woc jɛn ɛ nyɛ Mɛrkɛ mɛ. Ca rɔ̱dan woc rɛy wec. Ca rɔ̱dan wä ta̱th buɔ̱m shelter. Gua̱a̱th mi bi kɔn buɔ̱m ni a gaŋ thi̱n ca rɔ̱dan wä ta̱th duël. Pɛ̈ɛ̈mni pinyni pɛ̈ɛ̈mni. Bi kɔn mec kɔn mɛ kɔn naŋ thi̱n kɛn kuändan. Ɛn ca ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ kɛ ruɔ̱ɔ̱n 1990 mɔ. Bɛ tekɛ ko̱r mi di̱i̱t mi bi yiëëth kɛ ɣöö bi kɔn rɔ̱dan kulɛ wä gaŋ. Can banɛ yɛ moc kɛ pi̱w kä banɛ yɛ moc kɛ mec ti ŋuan kɛnɛ dɛy. Bi kɔn survive ko̱r mɔ bɛ tuɔɔk ɛ jɛn i̱ ɛ gök. Mëë cikɛ wä kɛnɛ nɛy tɔ̱ thilɛ ko̱r mi ci wä tuɔɔk. Ɛn jɛn mi lun ɣöö cɛ wä pak ba. Ci wut kɛl ɛ nyɔk ɛ guic wut mi cɔal i̱ Marshall. Wut mi cɔal i̱ Marshall ɛ raan America bä. Ɛ jɛn wut in kääp ministry mi cɔal i̱ Heaven Gate. Wut mi kääp ministry mi cɔal i̱ Heaven Gate. Ɛn a luaak Kuɔth. Ɛ jɛn i̱ ɛ gök bä. Ɛ jɛn i̱ ci Kuoth ɛ jiök ɛn ɣöö nɛnɛ ji̱n beny ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n piny. Wër kä mi cɔal i̱ alien planet. Ala mun mi ca cieŋ ɛ naath mi te nhial in thɔŋ ɔ. Wër thi̱n ji̱n yɛn ɛ nɛɛku. Ŋäc yɛn mëë cu tuɔɔk. Cuɛ nɛɛkɛ jiök ɛn ɣöö kɛ pay diɔ̱k kɛ 1997. Pay diɔ̱k kɛ 1997. Cuɛ nɛɛkɛ jiök ɛn ɣöö ci Kuoth Nhial cɛ jiök ɛn ɣöö nɛ bi kɔn jiɛɛn. Bi kɔn jiɛɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ däkɛ. Ɛn jɛn ɛmɔ ɛ ɣöö banɛ survive, ɛ ɣöö banɛ tëk. Ci Kuoth ɛ jiök ɛn ɣöö bia tëk kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛ ni̱n ɛnɛ. Ca thiec ɛnɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmith. Cɛ wee min banɛ la̱t, kɔn banɛ rɔɔdan luɛŋ. Bi kɔn rɔɔdan luɛŋ. Ala bi kɔn poison, bi kɔn ka̱n, bi kɔn math kɛ gubayni. Bi kɔn rɔɔdan luɛŋ. Ala lueŋdan kɛ rɔm mɔ bi puɔ̱ny ɛmɛ bɛ cu duɔth. Bi tiɛɛcdan bɛ cu wä mun ɛmɔ mi ci Kuoth ɛ la̱rɛ. Mun ɛ ci Kuoth ɛ la̱rɛ ɔ bi kɔn cu wä thi̱n. Ci nɛɛkɛ jɛ nhɔk kɛ ŋäc yɛn ɛ riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Bi cɔalɛ Marshall wut ɛmɔ mi ni ɛ go̱o̱r bi ji̱ kɛ history ni mɔ. Cu nɛɛkɛ cukɛ math cikɛ rɔ̱diɛn moc kɛ bieyni ca̱a̱r i̱ wä kɛ mun dɔ̱diɛn i̱ duundɛ ɣöö bi wen i̱ tieynikiɛn. Ɛn jɛɛn ɛmɔ bi wen i̱ tieynikiɛn i̱ pua̱nykiɛn i̱ cikɛ bi wä. You see? Riɛk in di̱i̱t in tuɔɔk in tämɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n confusion in di̱i̱t. So cu ŋu tuɔɔk, cu nɛɛkɛ cukɛ rɔ̱diɛn luɛŋ, cukɛ maath kɛ mi luɛŋkɛ, cukɛ li̱w kɛn diaal. Kualɛ kui̱c mi cikɛ cop ɛn muun i̱ ci Kuoth kɛ jiök ɣɔn nɛ bia wä thi̱n. Kɛ lia̱a̱. So tɔ̱ tɔ̱ kɛ dee tuɔɔk ciɛ jɛn tukdɛ. Nyiman nan bä ni Ellen G. White. Cɛ jɛ ɣɔ̱n bä ni ɣöö bɛ ji̱ Seventh Day Adventist kɛ jɛ mi gua̱a̱cdan dee tuɔɔk Seventh Day Adventist. Ɛ jɛn ɛmɔ ɛ prophet ɛn Ellen G. White. Cɔalɛ Ellen G. White. Kɛ ruɔ̱n mi ci kɛ 1844. Kɛ cäŋ kä 22 kä pay 10. Cäŋ kä 22 kä pay 10 kɛ 1844. Cɛ na jiök ni ɣöö bi Mɛthia bɛ luny jɔk. Ɛn täämɛ ca rɔ̱dan woc rɛy wec banɛ jɛ wä lip wi̱i̱ pa̱a̱m. Mëë cikɛ wä kɛ jɛn 1844 mɔ kɛ cäŋ kä 22 kä pay 10 kɛ 1844 cu wä wi̱i̱ pa̱a̱m ɛ pi̱c i̱ bi Kuoth Nhial i̱ bɛ ben. Mäni mëë kɛn Kuoth Nhial kɛn ɛ ben kɛn Jesus kɛn ɛ luny jɔk. Di min go̱r di min ciɛk. Mäni mëë cu wee ni naath kä ɣöö nɛ tëëkɛ mi wär mi la lar kɛ the great disappointment. Cu wee ni naath ɣöö nɛ tëëkɛ mi cɔal i̱ great disappointment. Ti ni ŋuan thi̱n ni di ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ti la lar ɣöö nɛ guut ɣɔaa cɛ thia̱k ɛ ben i̱ rial rɔɔdɔ. Ala ɣöö min dee lar kɔn guut ɣɔaa bendɛ riɛk tin bi tuɔɔk ci kɔn kɛ bi luäŋ kɛ leny. But ram min bikɛ leny ti option thi̱n. Ɔ ram min bikɛ leny ram min ci rɔɔdɛ ka̱p puɔ̱ny Kuɔth. Ji̱n mi ci rɔɔdu ka̱p puɔ̱ny Kuɔth ɛ cäŋ li̱w puɔ̱nydu ci kɛn. Ɛn jɛn ɛmɔ ɛ cäŋ li̱w puɔ̱nydu ci kɛn. Ɛn jɛn ɛmɔ. Mi lun ɣöö la ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö tëëkɛ pa̱n nath ti kɛn ŋa̱thdiɛn ni rialikäɛn tämɛ. Kä diɛɛr kɛn kɛ kui̱ biɛl lɛ̈ɛ̈ mi bi ben. Ɛ tëëkɛ biɛl lɛ̈ɛ̈ mi bi ben mi lun ɣöö pa̱n nath tekɛ kɛ pɛl mi di̱i̱t ɛn walɛ la raan a guic ɛn bä rɔɔdɛ wä ri̱t kɛ cäŋ ci ben kɛ biɛl lɛ̈ɛ̈. Cɛ kɛ ni la yɔ̱rä kä tɔ inɛ mɛn COVID-19 vaccination ɛmɛ derɛ kulɛ ciö mi ɛ jɛn biɛl lɛ̈ɛ̈. Ala wä mɛ cɛ raan jiök ɛ jɛn biɛl lɛ̈ɛ̈. Di kulɛ wä luaak Kuɔth but ɛn tämɛ ta̱a̱ cieŋ kädu ci jɛ rialikä. Ci ciaaŋdun tämɛ ci rialikä. Ɛ gɔaa ɛn ɣöö bi te kɛɛl kɛ Kuäär ni Kuoth ɛn kula kɛn nɛɛni diaal. Ci go̱r ɛn ɣöö bi lätdi kɛn tämɛni. Ɛn jɛ mi lät ni thuaak ɛn tämɛ. Ala wä lät ni ti thil luɔ̱ɔ̱ni. Ti ni ji̱n rɛy ŋarkä. I̱ cäŋ ɛn cä kulɛ liŋ ɣöö ci ben lɛ̈ɛ̈ i̱ cɛ cop i̱ jɛn bi kulɛ ɣä luak Kuɔth ɔ. Ku wi̱cda la wee wä kem mi nɛnɛ i̱ kiɛ Euphrates i̱ ja kööni. I̱ jɛn bi kulɛ ben luak Kuɔth ɔ. No. Lätdɛ jɛ ji̱ kɛ thuɔ̱k ala nɔmɔ cä rɔ bi lot. Ci jɛn preparation. Ci jɛn the way you can prepare yourself to meet the Lord. Okay, kiɛ to survive the end time. That is not a preparation at all. Ɛn jɛn ɛmɔ dee jɛ la̱r yɛ ɛn ɣöö yɛn dämaari ti la yɔt kä nɛmɛ derɛ kula ciemi ɛ jɛn guut ɣɔaa. Guut ɣɔaa ti kɔn rɛydɛ already. Lat ɛn bi lat ɛ ɣöö ji̱n bi rɔɔdu align, go̱r ni alignment, bi rɔɔdu align kɛ cääk. Mi ci rɔ align kɛ cääk thil dual. Ɛn jɛn ɛmɔ ci kɛn bol ɛn walɛ thilɛ dual. Kɛ ɣöö dee guut wa ben nɛy kiɛ rik guut kä wa bikɛ nɛy thilɛ problem thi̱n. Ɛn jɛn ɛmɔ kɛ ɣöö cɛn cä rɔɔdä mat kɛ cääk. Ɛn jɛn ɛmɔ cä rɔɔdä mat kɛ cääk. Ci ti pic bikɛ yi̱k tuɔɔk. Bi nyuɔth kɔn duɔ̱ɔ̱p kɛl mi dee tek ji̱ kɛ rɛy ni̱n tin juak. How to survive. Läni mɛn ca la̱t ɛ Nɔɔwɛ. Ala Nɔɔwɛ ca jiök ɛ Kuoth ɛn ɣöö ɛn bä wi̱c muɔ̱ɔ̱n bä jɛ däk ɛ nyɔc. Yɔw ɛ kuɛnɛ kä Tuk Cäkä Ɣɔaa cio̱kä 6 kɛnɛ cio̱kä 7 bi history nɔmɔ bi wä liŋ thi̱n kɛɛliw. Ala wut mi cɔal ɛ Nɔɔwɛ ca jiök ɛn ɣöö bä ɣɔɔ bä jɛ däk kɛ nyɔc. Nyɔc ɛ beni kä nyɔc ɛmɔ rial rɔɔdu kä, but min bi la̱t ɛn walɛ lɛn rɔɔdu kä riɛy, kä riɛy mɔ mi wee wä thuɔ̱k ɛ la̱t ji̱n bi wä rɛydɛ. Mi wee wä rɛydɛ bä nyɔc bä jɛ jak, mi wa wä jak ɛ wa wä jak ti diaal bikɛ li̱w bi kɛn ram mi ci wä rɛy ria̱a̱y ɛmɔ. Jɛn ta̱a̱ i̱ ca lat cɛ kɛ ta̱a̱ ca kɔn jiök ɛ jɛ Mɛthia ɛn ɣöö bä wä kä bä luny jɔk. Bä nɛy la nɛɛkä bä kɛ bä ka̱n. Ɛ picu ɛ la Nɔɔwɛ duŋ mi cɛ dui̱r ji̱th kɛ jɛn ta̱a̱ mëëdan, duŋ mi ci Nɔɔwɛ jɛ dui̱r ji̱th kɛ jɛn ta̱a̱ mëëdan cɛ dee tëk. Ɛ cäŋ ni mëë ŋɛ̈th ɛ Kuoth cɛ dee tëk mi kɛnɛ riey mɔ kɛnɛ jɛ lat kɛnɛ wä rɛydɛ cɛ dee tëk. Kɛ thuɔ̱k. Ɛ jɛn dee la̱r kɔn ɛn walɛ ala riey Nɔɔwɛ mëëdan jaathin tämɛ kä kɔn. Ram mi wä lo̱k wec rɛy ria̱a̱y i̱ kä duali kɛ ɣöö bi nyɔc i̱ bɛ ben i̱ kiɛ bi guut ɣɔaa bɛ ben i̱ bi rik i̱ bikɛ ben. Ma ji̱ lät ni baŋ. Ɛn jɛn ɛmɔ lät ni baŋ. Ɛŋu la̱r jɛn ɛnɔŋ jɛ kɛ yɛn tha̱a̱ŋkun ti la yɔt kɛ tha̱a̱ŋkun ŋoth ni mäth kɔn. Okay. Ŋot tha̱a̱ŋkun ni mäth kɔn. Ŋot tha̱a̱ŋkun ni go̱r mɛn. Ŋot tha̱a̱ŋkun ni kä dupkun te lɛ yɛn tekɛ kɛt ni raar. Walɛ yɛn wi̱i̱ a thiec ti wi̱i̱dun kä ɣöö nɛnɛ i̱ tëëkɛ biɛl lɛ̱̈ɛ̱̈ mi bi ben. Mi biɛl lɛ̱̈ɛ̱̈ bi yiëk jiäk mi ŋot raar. But mi ci ben luaak Kuɔth, ci ben luaak Kuɔth a ci Kuoth Nhial a cɛ ben rɛydu puɔ̱ny nɛn Kuoth Nhial bɛ i̱ gaŋ kɛ jɛn biɛl lɛ̱̈ɛ̱̈ mɔ. Ala Kuoth ca wän. Ɛn jɛn ɛmɔ ca wän. Cɛ i̱ bi kɛn i̱ ko̱ ci biɛl lɛ̱̈ɛ̱̈ ci lo̱k. Ala Kuoth ci kɔn bi kɛn kɛ pɛl rɛy ni̱n tin juak. Ci pɛl bi kɛn ɛ kɔn kä ci gua̱ran kä ci ŋäc ŋuandan. Ci thilɛ duɔ̱ɔ̱r ci ta̱a̱dan ko̱ ti kɔn kɛ yio̱w. No. Ci kɛn ɛ bi kɛn kɛ kɔn rɛy ni̱n tin juak. Ta̱a̱ ɛn bi tekɛ jɛ rɛy ni̱n tin juak. Ɛ ta̱a̱ ɛn tekɛ ji̱ kamdu yɛn ɛ Kuoth. Ɛ jɛn ɛn bi tek mi luni ɣöö mi ŋut raar ɛn walɛ mal i̱ bi rɛc. Kɛ ɣöö min bi na wä kɛn tuɔk jɛ la̱t ni ɛn tämɛ. Mɛ tuɔk jɛ la̱t ni ɛn tämɛ ca bi wä la̱t run. For example, tha̱a̱ŋkun ti la thiec cia cäätdä mɛ liŋ. Min ca lat kä Matthew cio̱k 25 bɛth 1. Okay, kua̱ nyuɔ̱th ni yɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ di tëk jɛ rɛy ni̱n tin juak. Ala ɛ ŋot kɛn guut ɣɔaa kɛn ji̱n mam. Ala cɛɛt 70, cɛɛt 70, 75 kɛ nyɛr duaar, 75 kɛ nyɛr pɛl pɛl. Kɛ nyɛr te pɛl pɛl kɛ nyɛr tin te kɛ lämbär rit ti pɛt kä cikɛ ro̱o̱diɛn moc kɛ reservation. Kä liɛɛth min kumac lɛ jak kä pɛt. Di ro̱o̱d thiec liɛɛth ɛŋu? 75 ɛ tuɔ̱k kɛ ŋa̱a̱ni. Kä lämbär ɛ pɛt ɛŋu? Ɛn jɛn ɛmɔ ala lämbär ɛ pɛt ɛ jɛn yieen te rɛydu. Lämbär ɛ pɛt ɛ jɛn yieen te rɛydu. Mi ci ben kä Kuoth Nhial ɛn raan la muɔckɛ kɛ lämbär mi te rɛydɛ, mi pɛt rɛydɛ. Ɛ ram ɛmɔ, but ɛn ɣöö bi lämbär ɛmɔ bɛ pɛt ni ciaŋ, bi mi tɔt bi la̱t. Ɛn jɛn ɛmɔ bi mi tɔt bi la̱t ɛ jɛn ɣöö bi Kuoth bi jɛ lät ikä. Bi Kuoth bi jɛ lät ikä. Ɛn jɛn ɛmɔ mi wi̱i̱ Kuoth mi wee lät ikä ɛ jɛn kula ja̱th mi reep lämbär ɛn te rɛydu yɔ. But thil ram mi dee ciöl ji̱n mi ca ji̱ ciöl rɛy Kuɔth ci ben rɛy Mɛthia. Ni kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ ci lämbär cɛ pɛt cɛ tok. Duundɛ lämbär la li̱wɛ. Cɛ kɛ nyit tin ci lämbär kiɛn ci ja̱thdiɛn yɛ wä thuuk. Kän ja̱thdiɛn kɛn ɛ wä ŋot thi̱n. Ben rɛy Kuɔth cɛ lon i̱ ɣöö i̱ lämbär wä bi yo̱o̱ pɛt i̱ koci ben rɛy Kuɔth i̱ bi run rua tɔ̱ɔ̱c taar kɛ lät ni jiäkku. Tëëkɛ jiäk ti ala jiäk näk kɛ lämbär ɛ bɛ li̱w, bɛ li̱w ɛ lämbär mi ci kɔn pɛt. Ɛn jɛn ɛmɔ mi wi̱i̱ lämbär mi wi̱i̱ pal wen ɛn ɛ bɛ li̱w ba i̱ mam. Mi wa i̱ mam bi ci ni kɛ nyɛ da̱ŋ dhiec in duaar. So ɛ jɛn preparation in ca nyuɔ̱th kɔn rɛy ni̱n tin juak. Ala ɣöö ɛ lämbäru a dɔp ni ciaŋ. Kɛ ja̱thdu moc rɔɔdu kɛ reservation. Mi bi tekɛ ji̱ kɛ rɛy ni̱n tin juak mi wi̱i̱ tekɛ reservation. Kɛ ɣöö mi wä lämbär mi wä li̱w bi kula cuuli mi wä cɔ nyaal mi wä ben ɛ wee wä do̱ŋ. Bi wä lor kä bi lip thiik bɛ gɔaa kɛ ji̱. Ɛn jɛn ɛmɔ bɛ gɔaa kɛ ji̱, ji̱ ram ɛmɔ. Ca ti ŋuan ca kɛ la̱t. Ca wee bä jaŋ rɔɔdu kä lɛɛt mi te ji̱nä. Tha̱a̱ŋkun ɛn walɛ cikɛn te ji̱nä. Wal ti wi̱cdu ni kä ɣöö ɛ guut wa, guut wa ben, i̱ guut wa ben, i̱ guut wa. Ɛ ci ko̱r mɛ yiëë dhɛ, ɛ ci guut wa ben, ɛ ci guut wa ben. Kä ci ben kä Kuoth. Bɛ i̱ mam. Bɛ i̱ mam. Ca wen ɛnɛ ɛn thilɛ gɔɔy mi dee la̱a̱t ɣɔw ɛmɛ bi waŋ dee di̱i̱t. Kä ni bul cuŋni bɛɛr go̱o̱rni gua̱a̱th in wee ji̱. Ɛ ji̱n bi cap lat ɔ. Ala ji̱n ɛn jɛn ɛmɔ mi ŋot ɣɔaa bɛ rɛy Kuɔth. Mi ŋot ɣɔaa bɛ rɛy Kuɔth kä mi ti rɛy Kuɔth ɛ ti rɛy Kuɔth nɔmɔ cɛ gɔaa kɛ ji̱ duŋni ɣöö moc rɔɔdu kɛ lämbär. Moc rɔɔdu kɛ ja̱th lämbär kädu kɛ ɣöö ci lämbäru cɛ bi wä duy. Mi wä Mɛthia mi wä ben. So nɔmɔ ɛ jɛn ɛn go̱o̱rä latdɛ kɔn. Ɛn jɛn ɛmɔ ci mi latdä cɛ thuɔ̱k. Jiök ni kɔn yɛn ɛ la yɔt kä ɣöö nɛmɛ biɛlɛ ɣöö ci guut wa cɛ ben kä kɛn yɛn bɛ rɛy Kuɔth. Cɛ bi gɔaa kɛ yɛ. Ɛn jɛn ɛmɔ ɛn ɣöö bi tëk rɛy ni̱n tin juak. Ci tëk kɛ tin bi la̱t, ci tëk kɛ pɛlu, ci tëk kɛ yio̱o̱ku, ci tëk, ba tëk gi̱ kɛ ɣöö ɛ ji̱n ŋa, tëk gi̱ kɛ ɣöö ɛ ji̱n ŋa. Cu moc kɛ ca̱a̱p, ɛn jɛn ɛmɔ la wä nɛmɛ cɛ ca̱a̱p go̱r. Ta̱a̱ rɛy ni̱n tin juak cɛ ca̱a̱p go̱r. Go̱r ni pɛl luaac piny kɛnɛ ta̱a̱ kɛ ɣöö ti kɛ Kuoth. Ɛn jɛn ɛmɔ mi ti kɛl ɛn Kuoth gɔaa kɛ ji̱. So nɛmɔ ɛ jɛn ɛn go̱r dee lat kɔn, cɛ thuɔ̱k ɛmɛ latdä. Ɛn kua share ɛn video ko dee wä jek ɛn message ɛmɔ. Ko kamɛ ni jɛ nɛy tin la yɔk kä. Ɛn jɛn ɛmɔ ɛn ɣöö nɛmɛ derɛ kula jɛn COVID-19, COVID-19 vaccination derɛ kula mi jɛ jɛn biɛlɛ. Ɛn jɛn ɛmɔ kä nɛy tɔ̱ tha̱a̱ŋkiɛn bä cikɛn te rɛy Kuɔth. Ɛn jɛn ɛmɔ cikɛn te rɛy Kuɔth agɔaa tekɛ ɛn kamɔ kɛn kɛ rɔ̱diɛn thol Kuoth. Mi cɛ kua̱c jɛn ci raan dee yuk gɛk raar. Ɛn jɛn ɛmɔ ci raan ka̱n bi jek i̱ köö in te walɛ cä ben kä Kuoth kä ci guut wa yɛ ku thuŋ ben. Bɛ jɛ ci rɔɔd bu rit kɛ cäŋ guut wa. Ɛn jɛn ɛmɔ ci rɔɔd bu rit mi ci riɛk mi ci kɛ cop guɔ̱nhkiɛn gɔaa ni wä bi rɔ rit in tämɛ. Jɛn ɛ bi gɔaa kɛ ji̱. So jɛn message nɔŋ dee kam kɔn kua share kɛ dämani kɔn kua share yɛn nɛy tin ci ben live kɛ kɛɛl ɛ walɛ kua share bi la kua share in message ɛmɔ. Tua col ku share. Ri kua share ci lɔcdä tɛth cɛ ku thuŋ thuɔk mi latdä. Bi wä nyɔk wä liɛŋ mi kɛni bi rɛc. Ni kɛ jɛn gua̱a̱th tɔrɔ daan bi wä nyɔk ni jɛ play nyɔk. Jɛn gua̱a̱th dɔ̱ŋ dee cuɔ̱ŋ thi̱n bi kuäär malä kɛ yuɔp kɔn kɛ thaak mɛ tɛth luaac mi di̱i̱t. Jɛn dɔ̱ŋ dee lar kɔn mi kuäär mal kä kɛ yuɔp kɔn. Ci lɔcdä tɛth kɛn yɛn mi nɛn live ɣöö cä jiɛn cä wä Gambɛl tɛ conference. Mi ci nɛ wä lat kä Gambɛl cɛ wä gɔaa bä ci Kuoth Nhial cɛ kuɛr kɛ dey thi̱n. Palɛ kɛ kui̱diɛn yɛn diaal palɛ kɛ kui̱diɛn kɛ ɣöö dee Kuoth Nhial dee kɛ wac. Dee kɛ ciɛk dee kɛn kuay kɛ ɣöö mi kɛ kuay bikɛ kuay kɔ̱kiɛn mi kɛ lɛ wä nyɔk ɔ dieth. Rɛy ni̱n tin juak jɛn tɛth kɛ loc kɔn ɣöö canɛ ben kä kuäär ni Kuoth. Amen.